daamid ja härrad, poistud, rukud teie kõrdesse silmedesse on jõudnud teine tase, see on lävele iganädalane podcast. Mina olen Sten, minu kui mikrofoni ümber, nagu ikka Andri. Tervist. Ja Allan. Tere. Te kuulete, vaatate saadet numbriga 449. Nii on lood. Mm-hmm. Siimpool saad. Mm-hmm. Ei ole head. Andril oli mis ükki kaval nägu peas, et siit tuleb jälle midagi. midagi tuleb jälle siit. Kohe põrutan. Ma pean olema selle jaoks puhanud elust. Et saaks tulla ja panna oma kavale näoga. Ma mõtlesin, et ma pead meist puhkama. Seda nii kui nii. Sa võid mul mikrofoni natuke rohkem suu juurde panna, siis on nagu... Mm-hmm. Vaatsin, et kuidagi nagu... Või lihtsalt ei tule siit midagi. No ikka tuleb, kui sa räägid sinna sisse. No ma pane, räägingi. Pane lihtsalt hästi vastu, ma ei tea. Nii moodi. Yeah. Väike Asmr. Mm-hmm. Väike Marko Asmr. Igatahes räägime, mis kommentaarid on jäetud eelmine saate alla. Seal on päris mõni, seal oli YouTube'is Paul If For JT. Raudselt on sellel mingi naljakam hääldusviis. Mulle meeldib see kordne osa, kuna teil muidu ja sulgudes puhata ja mängida podcastiga samad saate teemad. Kas on? Kas on päriselt? Ma ei tea. No ma eeldan, et mingis osas kattuvad sellepärast, et on teatud uudised, mis on kuumad ja on teatud mängud, mis on kuumad, aga ma ei usu, et nagu 100%-iliselt. Me ajame rohkem mõla. Teemad teevad ju oma saadet neljapäevõhtuti laivis ja tavaliselt olulised mänguudised tulevad kolmapäevõhtuti laivis ja me teeme enda saate salvestust teisipäeval, et avalikustada ta neljapäeva hommikul. Eks siis, et mitte rääkida neindest olulistest uudisest, mis kolmapäevõhtul ilmusid. Ja rääkida neist järgmisel nädalal. Yeah. Ei no, aga mis teha? Tauno 9 ütles, et uue WRC kohta ei oska öelda, kui minu arust eelnevatel WRC radadel olid rajad väga erinevad võrreldes IRL radadega. Suht mad on sõita rajal, kui sinu jaoks kõige sarnasem on ainult nimi. Täitsa aru saada probleem on see. Huvitav, et miks vahel juhtub niimoodi, et on hei, siin on Soome ralli ja siis täiesti kaks täiesti erinevat asja. Üks on videomängus, on ühes kohas. Ja aga kui sul mänguarendajad on usakad ja nemad elavad selles vandenõuteoorias, et tegelikult Soomet ei eksisteeri, vaid et seal on näitlejad. Codemasters ei ole usakad. Aga ei on ju. Nüüd ma ei usu, et nad ainult UK aga keskselt teevad seda. Kas IEL mitte ei ole kuski Rootsis ka mingi arendus? Neil on Rootsis, aga IEL on Ameerika firma. See, mis ma arvan, et rootsased on kõni pahased, et igakord, kui neil usakatega koosolek on, siis on jah, Soomet ei ole olemas. Mm-hmm. Rootsid ka mitte. Ainus ralli, mis vastab, on Rootsi ralli. See on 100% sama täpne. Ma käsin laupäeval Viljandis ja siis sattusin oma klassivendadega ühele peole, keda ma pole mingisugune 15 aastat näinud ja siis loomulikult nad tahtsid ma videomängude rääkida, siis me rääkisime kuuest WRC-st niimoodi, et mitte keegi seda mänginud ei olnud. Kas käisid aurikuga? Viljandis või? Mul olid kaasas 5 kõlekõrs. Jah. Mm-hmm. Jah. Smells like racing kirjutas. City Skylines kommentaar lisapakkide kohta oli veider. Neid on vanale mängule üle 300 euroest. Paljusid neid pole enam vaja City Skylines 2 puhul. Teine faktoid, mis ta ütles, et 3 minutes to 8 näitab seda linna, mis on seotud su IP-ga, sellepärast see ka ainult tekstina. Kõik rõõmustavad, et see toimub nende linnas / riigis. Kaks asja. Esiteks, hästi tuust trikk. Teiseks, ilge pettumus. Ma mõtlesin selle peale, et see on nagu nii odav viis nagu mingisugune sotsmeedias omale tähelepanu saada. Aga tegelikult ka nagu lahe see, et nagu mingi, oh, vaadake, see mäng toimub Tallinnas. Oh ei, see toimub Viljandis. Ei, see on Tapalt. Ma olen Paides. Kes oleks osanud arvata, et siin on ka futuristlik stiil juba? Ja. Et selles mõttes nagu lahe, seda võiks peel rohkem kuskil rakendada. Mina ei tea, minu arvates, kui sa ikkagi teed Eestis mängu, siis noh, heakene küll, sa oled välismaal, võibolla, aga nagu jäta meile ka midagi. Anna meile see asi, et see leiab aset Tallinnas. Ja näita seda ka ülejäänud maailmane, et see... Three minutes to eight. See on üks Eestis elava välismaalase tehtud indie-mäng, millest me eelmine saada rääkisime. Üle eelmine ka tegelikult. Jah. Siis nüüd hakkad näppude peal kokku lugema, kui mitu minutit on 8 aega või? Nii, ma olin sel nädalal ei olnud. Jah. No see on see. Jah, tuli meeld. Võtta. Aga see on minu mõelest väga, väga lahe trikk ja seda ma arvan, et võiks veel rohkem kasutada, sest et just see ongi see, et oh,
kõigil on ju see omandi tunnetus, eriti videomängides nii kõva, et tahetakse laia panna öelda, et see on ju samas kohas, kus nad elavad. Jah, ja, võt siis, see, niimoodi tõmmati tillist. Mm-hmm. Ja Nemo Hose liikuv taustaja peab fucking ringi käima. Ei tea. Sorry. No, jah. Järelikult ei mängi videomängega. Ei, ta mängib, aga ainult Minesweeperit. Nüüd staatilise taustaga asju. Mm-hmm. Sa mõtled seda PowerPoint slideshow'd. Ei, visual noveleid. Ja seal sa ka ju liikuvid taustu teha PowerPointis, aga just see, et kus on mingid point and clickid, vaata, et nagu leie üles, ma ei tea, Valdo. Siis, kus on Valdo? Kus on Valdo? Valdo on Tallinnas. Mm-hmm. IP oli seal vähemalt. Kus on Valdo IP? Discordis Mikki kirjutas, Sander oleks võinud reisnetti kah mainida, selle telemeetrisüsteem on üli vinge, samuti näitab ära ilmastikuolud. Ainukeseks miinuseks võrreldes TR2 klubide lehega see, et TNF ei näita ning veebirakendust brauserite käppi ei saa klubide loomisel kasutada. Võt siis. VRC oli see. Mm-hmm. Jah, nii ongi. Võt siis. Aga räägime videomängudest ja räägime sellisest uuest videomängust. Suht uuest. Yeah. Like a Dragon Gaiden. The man who erased his name. Mm-hmm. Palun. Aitäh. See on videomäng. See on järjekordne... Lihtrahvas teab seda kui Yakuza mängu, mm-hmm. mille siis toimub, mis vahemik peaks olema peale Yakuza kuute. Ja vist suht samal ajal kui ka 7 toimub. Mm. Eks siis mäng naaseb vana tegelase juurde, kirju juurde, kes siis on vahepeal enda nime siis nii-öelda sõna otses mõttes ongi ära kustutanud, et ta on tituleeritud surnuks. Aga endised Yakuza inimesed siis saavad üsna kiiresti haisu ninna, et tegelikult ta ei ole surnud. Ja siis ta seal möllab nendega, et ta ei ole ikka kirju, kuigi on valetab kõigile näkku, et ta ei ole, aga ta on kõik teavad, et ta on. Mm-hmm. Ja eks seal, noh, selles suhtes tegevuse mõttes on siuke klassikaline Yakuza mäng, et teed missioone, nad lõuksi seal linna peal kõigile ja vaikselt progresseerud. Saad igast neid minimänge ja asju mängida ja visuaalselt nab jõhrelt hea välja. Mm-hmm. Võrreldes varasemate mängudega, et noh, kuigi seal on mingid assetid, mis on siuke, et paneb alati muigama, et need tüübid vist nagu alati kasutavad neid samu, ma ei tea, mingid, mis iganes kuskil laua peal on pudelid ja asjad on täpselt samasugused näevad välja. Võibolla rohkem läiget lihtsalt peale pandud. Aga äkki olid samas poest ostetud? Jah, viimased 10. Ei, sama tootjama. Mm-hmm. Ma ei tea, millal Yakuza seeria alguse sai üldse. Originaalis või esimene 2000. Kui palju korris oled neid Coca-Cola pudeleid muutumas? Päris palju. Oi, natuke liiga palju. Natuke liiga palju isegi. Klaasis pudeleid. Ok. No, no kas neid üldse nii sama, vist klaasis pudelit ei saagi üldse osta? Saab küll. Kus kohast tahaks osta? Kaubamajast. Nüüd saab igal poolt osta, jah. Rikaste pood on see. Ainult Stockmanis saab. Ainult Stockmanis, jah. 2005 Jaapanis, no, PlayStation 2 peal ilmus esimene osa. Et mingid assetid on siuksed, mis sa vaatad, et on siuke PS2 aasta, aga üldjoontes näeb väga ilus ja edev välja. Müteks võibolla seda, et kuna ma ei ole nüüd seda nii-öelda varasemat seeriat mänginud kirjuga, et siis... Mm-hmm. Iga suuma, ma ei tea, kuidas see õige Lauri teab paremini, kuidas suupärasem oleks öelda, aga igastas mulle kui nagu Yakuza võhikule on see siuke väga, väga hea ajale entry point, kuhu sisse hüpata teadmata, mis nagu varasemalt tehtud on, aga see mäng on lihtsalt jõhkralt uus. Mm, see on hea. Leiab aset peale Yakuza kuute, yeah. Enne samal ajal ja peale Yakuza Like a Dragonit ja aha, siis, okay. Siis juhatab sisse selle Infinite Wealthy. Just. Mm. Selle peaks olema mingi pisike demo versioon on ka selle. On hea, menüüs on täitsa olemas. Mm. Jõhkralt lahe oli see, et see oli nagu päris üllatus minu jaoks, et see Game Passis on kohe day one. Mm. Et siuke positiivne üllatus oli. Et jah, väga soovitan ja kes ei ole veel seda seeriat nagu mänginud, siis soovitan kindlasti seda mängida.
Mm-hmm. Ma just hakkasin mõtlema, et mina vist ei ole mitte ühtegi selle mänguseeria teost kordagi käima isegi pand. Et võiks ju ootas Gamepassist ette. Gamepassist paned käima, linnuke kirjas. Yeah. Tahan, ja siis kinni ära. Gamepassis on absoluutselt kõik osad olemas. Jah, kuidagi see Sandri minu mõttes probleem on see, et mulle on meeldinud vaadata selle mängu erinevaid videoid nendest mm-hmm. lahedatest linnakaklust stseenidest, mm-hmm. aga ma ei kujutaks ette, et ma seda ise naudiks. Mulle oli nagu see, et kui ma hästi ammu nulli proovisin, siis mulle üldse ei meeldinud see kaklussüsteem seal, et kuidagi siuke nagu jube rapsimine oli, siis ma ei tea, kas ma olen nagu leppinud sellega või Kaidenis igastas on see nagu jõhralt hea on see. Mm-hmm. Et kui mulle nagu seitsmes meeldis see käigupõhine madistamine, siis praegu selles Kaidenis nagu see siuke nuputampimine on ka päris vabastava tundega. See on jah selline nüüdseks klassikaline jakusa mm-hmm. stiil. Ma jõudsin ainult seal alguses selle esimese kakluse ära teha, kui ma pidin mängu kinni panema. Jah, aga see aga selle... üsna see algus juba on siuke, et sa vaatad, vau, see on tuus. Jah, et see nägi väga lahe välja, et mängin edasi kindlasti natuke. Kuna tegemist on siiski spin-off mänguga ja ta on, tegin nii-öelda eeltööd, vaatsin, et on päris lühike mäng ka, siis põhimõtteliselt ma juba järgmises saates ilmselt saan rääkida, kuidas ma selle mängu läbi tegin. Saad panna hinde külge? Jaa. Et noh, praegu ongi mul eelviimane chapter on juba käsil ja ma arvan, et see on nüüd kas tänase või homse õhtu teema, et see läbi saab. Viimistlemise küsimus. Viimistlemise küsimus. How long to beat ütleb 9 tundi on põhilugu. Uh-huh. Aga kui sa teed kõrval asja ka, siis on 19 ja kui sa oled completionist, siis on 29 nii et... Mulle antud hetkel on kuskil 13 tundi mängitud ja ma olen päris ohtralt teinud kõrval tegevusi ka, et kuna seal okei, tegelikult üks asi, mis mulle ei meeldi on see, et seal tuleb ikkagi see moment, kus sa pead nagu veits siukest grindimist tegema, et kuidagi, ma ei tea, minu jaoks on see sellistes mängudes on see veits turn off. Et ma nagu ei viitsi, et ma tahaks sujuvalt selle looga edasi minna, mitte see, et ma pean hakkama mingit, ma ei tea, mingit levelit seal kuskil grindima. Kas see oli seitsmenda osa probleem ka just? Seitsmendas minu meest oli, jah, oli küll jah. Et seal oli see, et sa pidid enda tegelase teatud levelini viima, et siis edasi saada. Kõik, see on küll nõme, jah. Aga seal Kaidenis on siis see, et sa pead selle mingi muu level oli see, mul hetkel ei tule meelda, mis ta täpselt oli, et aga just selle pead kuskil kaklusringides pead hästi palju kaklema, siis sa saad endal seda staatust, et sa pead selle kuldse leveli peale viima, siis saad põhilooga edasi jätkata. Aga jah, väga soovitan. Võt. Kui me tegelikult asjade läbi mängimises rääkisime, siis mina eelmise või noh, kahe saate vahel pole muud teinud kui ainult mänge läbi. Mm-hmm. Esimene oli muidugi Alan Wake 2, mis nüüd on mul tehtud. Väga meeldis, jätkuvalt soovitan kõigile, näeb jõhkralt hea välja, mõnus mängitavus, lõpus mingi paar üksikut audio glitchi jõudsid ka minuni, et enne seda oli nagu väga, väga siuke lihvitud kogemus, aga väidetavalt nüüd nad on need viimased asjad ka ära parandanud, mis on problemaatilised olid. Nii et tasub minna. Natukene noh, ilmselgelt sinna tuleb midagi veel lisaks. Lõpp on selline hea, aga kongsuga. Aga noh, antakse mõista, et kõik ei ole veel lõplik ja siin nii kui nii on DLC-d juba varasemalt välja kuulutatud, mm-hmm. nii et on põhjust selle mängu juurde naasta veel. Ma just tahtsin küsida, et kas mitte deluxe-versioonis on isegi juba see season pass või asi on kaasas. Peaks isegi ostma selle. Mm-hmm. Ja tegelikult siin on põhjust oodata ka seda New Game Plus. Minust nad rääkisid ka seda, et kui sa nagu teed seda New Game Plus, siis sul on võimalik näha mingeid asju või jõuda mingite loojuppidele, mida sa nagu esimese läbimängu korral ei näinud, kogenud, mm-hmm. kuulnud.
kõlab huvitavalt. Mm-hmm. Aga jõhkralt kõva. Kui me räägime numbrites, siis 90. 90, okei. Okay. Mm-hmm. Aga selles suhtes, et kas sa suurema tõenäosus, aga pigem nagu naaseksid New Game Plusi juurde või? Ma mõtlesin selle peale ja mul jäid mõned troofid tegemata, ma ei tea, mingi 7 tükki äkki või. Mm-hmm. Aga valdav enamus neist on niivõrd lihtsad ja üks asi on selline, mis on nagu missable, mm-hmm. mida me oleks saanud esimese läbi mänguga kätte ja siis oleks saanud, ma ei tea, mingi vanast seivist veel asju okay. teha. Et mul on nagu põhjust sinna tagasi minna on ja nagu nüüd kui see on kõik natuke tuttavam, siis tundub, et see läbi mängimine oleks kiirem kui see esimene ring oli, mm-hmm. kus läks mingi paarkend tundi. Et teine kord on võimalik paljudest seksioonidest läbi joosta niimoodi, et sa ei pea igale poole niimoodi nurga taha ilim, et kas seal on keegi, sellepärast, et tegelikult ei ole. Kui need just muidugi ei hakka sinu ajusid nussima sellega, et New Game Plusis on absoluutselt kõik teismoodi. Mm-hmm. Mida tegelikult ei imestaks. Mm-hmm. Ja seda küll, jah. Aga Alan Wake 2 tulenevalt võtsin ette Max Payne'i ja Max Payne 2 mõlemalt, mida ma kaht olen kindlasti varem mänginud mingi poole peale võibolla või esimese osa lõpuni ehk siis mõlemad mängud koosnevad kolmest osast ja siis kõik need kolm osa koosnevad veel eraldi chapteritest esimest ma ei ole peale tutoriali vist kunagi mänginud nii hästi ja noorena väiksena alati näinud kõrvalt kedagi mängimas seda ja siis vaadanud seda suurepärast Mark Wahlbergi filmi. Nii et lugu ainult oli head filmid. Ainult head filmid. Max Payne 2 mulle kunagi väga meeldis, seega nüüd kui need mõlemad on läbi tehtud, see on selline hea tunne, et nagu selline linnuke on kirjas, lõpuks ometi on selline, ma ei tea, lapsepõlve võlg on ära tasutud. Aga kuidas nagu, mis versioone sa mängisid? Ma mängisin Xboxi peal neid backwards compatible asju, ma ei tea, kas seal on ka mingid kuidas boostid peal. Kuidas seda aasta 2023 mängid on? Väga hea kus selles. Esimese puhul on see graafiline ilu tunduvalt kesisem muidugi kui teise osa puhul, aga tegelikult ikkagi ekraanil on kõik hästi selline krisp. Lihtsalt näed, et see on, siin on tuba, kus on tugitool üks pilt seena peale. That's about it, eks ole. See on see 2000 algus mängud, kus on sul üritatud mingit hulle detaile luua ja see ongi see tool. Kui sa paned esimese teise osa kõrvuti, siis nagu on ilmselget arengut näha. Mm-hmm. Mina vist olen omal ajal esimese osa lõpuni mänginud ja teine mul jäi vist vahetult enne lõppu pooleli. Mm. Mul isegi tuli tegelikult meelde, miks ma teist osa ei mänginud, sest mul ei olnud too hetk head arvutid, mis seda välja peaks. Ja siis mingi hetk, kui mul oli, siis ma olin juba selle mängu unustanud. Kas esimeses vahetult enne lõppu oli see, et sa läksid oma sinna majja tagasi läbi mingisuguse unenäo seksiooni? Sa lähed oma majja tagasi. Esimene osa selles mõttes kõige suurem kriitika ongi need kõredima maja seksioonid. Kahel korral lähed sinna tagasi läbi selle kõredima Valkyrie troogi unenäo. Esimene on mingi natuke selline lühem, teine on natuke pikem, aga kõige tüütum on see, et seal on need seksioonid, kus sa pead mingi kõrdi vere joone peal kõndima, aga su kontroll mujal on see jumala okei sellepärast, et sa oled nagu tasapindadel ja natukene laiematel kohtadel, aga seal on mingi pisikene joon, mille peal sa pead kõndima ja siis Max on nagu mingi ilgelt uju, aga nad tahavad, et sa teed mingi täpset platformemist, et nagu sa oled kõrdi Super Mario. See on üks koht, mis nagu reaalselt on siia maani meeles, et faks oli nii kuradi tüütu koht, et nagu ma nagu muudest asjadest jooksin ilusti mõnusalt läbi levelid möödusid kiiresti ja siis ma olin nagu mõlemas nendes seksioonis on lihtsalt nagu mingi pool tundi kinni sellepärast, et kogu aeg üritad ühte hüpet teha, aga ei, sa libised vaikselt maha enne, kui sa jõuad kuskil sinna lõpuni. Ja see oli nii tüütu. Muus osas väga lahe, nagu gunplay on mõnus, kõik töötab, nagu ei ole mingit sellist tunnet, et et sa saad aru, et see on mingi kõrredi aasta 2002 või 2003 või mis iganes on, et siis olid ajad teised, et ei, et täpselt 2023 töötab kõik täpselt sama hästi. Ta on nagu selles suhtes hea, et ta tehniliselt on nagu värske mäng, lihtsalt visuaalselt see
annab soovida veits. Ja, eks siis nüüd, kui need remake'id tulevad, siis tegelikult neil ei ole vaja palju teha. Selles mõttes jääb. Põhimõtteliselt kuul, jah. Jah, et gameplay osas on nagu väga hästi säilinud. Kas ma teise osa spoilerdasin sulle väga ära see ainukene koht, mis ma sellest mängust näinud olen? Ma isegi ei mäleta, mis oli. See Max Payne ja naise vaheline suhtlemine, kehakeel. Ei seda. Kas me näeme seal... Saunaskäimist seal ei ole. Prügikasti peal on pigem see saunaskäimist. See mingi suvas kohas, jah. Aga visuaalselt nagu nad on jah arenud, õnneks teises osas on siis ei ole enam Sam Lake'i selline irvam nägu, mis nagu, hei, tore on ju, ikooniline, aga kui sa nagu räägid lugu sellest, et oh hei, mu partner tapet ära, ma praegu seisan ta laiba kohal ja siis paned pausi peale ja siis näed Sam Lake on see Siuke muhele. Siuke väikse naeratusega, siis on kerge ludonarratiivne dissonance kohe tekkimas. Teine nagu soobib selles mõttes palju paremini. Aga ägedad mängud. Sitaks ägedad mängud, ma arvan. Kas sa nüüd võtad kolmandaga uuesti ette? Ma tahan kindlasti kolmandat uuesti mängida. Ma olen nagu mitu aastat mõelnud selle peale, et tahaks kolmandat uuesti mängida. Ma ei tea, kas ma ta kohe viitsin. Kolmas on vist nendest kõige parem või? Kolmas on teissugune. Teissugune, ta on Rockstari mäng. Ta on nagu GTA. No seal on hea, et see on selline esimene versioon GTA 5-est. Sa näed, mille peale nagu GTA 5 üles on ehitatud. Okay. Aga ma arvan, et ma praegu mängin seda Like a Dragon Gaidenit ja siis vaatan, mis ma edasi teen. Okay. Aga kes tahab taas külastada Max Payne praegusel tänasel päeval, siis tasub sellepärast, et on väga hästi säilinud. Vot, need oli minu mängud. Andri. Ma olen, ma pean kohe, et ma panen enda kaamera peale. Nii, ja nüüd ma võtan selle listiga ette, siis mul ei lähe midagi meelest ära. Kõigepealt ma ossin oma telefoni peale breakfasti. Juu, vai, miks? Sest ma tahtsin proovida, sest see oli mingis 99 senti ja ma tahtsin proovida, et kuidas see nagu, kuidas, kuna ma teadsin, et see peaks olema täis mäng, mis on siis kohandatud mobiili peale, et kuidas ja mis moodi see töötab, reegelt hästi töötas. Ja just see sama põhimõte, et sa võtadki puldi ja paned puldi sinna järgi ja saad põhimõtteliselt nagu, lihtsalt jah, graafiliselt ta näeb kesine välja, aga muidu väga. Võtab breakfast või? Breakfast, jah. Sa tahad öelda, et 30 eurone mäng Steamis on ainult 1 eurot mobiili peal ja on sama. See on praegu soodukaga. Vaatame kohe. Ok. Ja no see mõttes, et graafiliselt ei ole see sama, saad väga palju tegelikult nagu graafiliselt asju muuta seal mängu peal, aga tegelikult noh, tuus. Ma niisama ekraani peal seda mängida ei soovita, pigem puldiga lükkata järgi. Aga on lahe, mulle täitsa meeldis see kogemus. Külps on tavaversioon mobiili. Täiesti õigus, jah. 99 senti on breakfast. Külps muidu. Aga ikkagi külpsi eest kredi sama mängriisk. Et selles mõttes, et kellelgi on huvi mobiili peal midagi proovida, siis ma arvan, et 99 sentiast võib selle küll ära võtta. Siis ma proovisin Gamepassis sellest asja nagu The Invincible, mis on siis samanimelise Poola kirjaniku, mul jäänud see küll kirjaniku nimi meelda, aga ma vaatasin, et aastaarvu oli 1964 ilmunud Invincible. Raamatu põhjal tehtud mäng, mis siis tõeldi Walking Simulator igasuguste teiste paralleelidega, aga mulle lihtsalt, miks ma tahtsin seda proovida, oli sellepärast, et ta stiililiselt nägi väga lahe välja selline korralik Nõukogude liidu futuristlik maailm. Stanislav Lem on selle mehe nimi. Mis need legendaarsed, need Walking Simulatorid on mingi Fire... Firewatch ja Gritty, Everybody's Gone to the Rapture ja Gone Home. Eks siis, et hästi palju tuuakse nende teiste mängudega, mis just nimetasid paraleele, aga et just selles kontekstis, et see lihtsalt see stiil on väga, väga lahe. Eks see näeb tõesti lahe välja. Gamepassis saadaval soovitan proovida. Siis teise Gamepassi mänguna ma proovisin sellest asja nagu Spirit Tea, mis siis on
Stardew Valley ja Spirited Away mingi mix-up oma vahel. Eks siis, kui sa paned ta käima, siis sa saad aru, et jaa, need tüübid on mänginud Stardew Valleyt ja neil on väga meeldinud, see põhimõtteliselt on nagu üks ühele. Kõik need suurlinnast väiksesse kohta, bussiga sõitmine, kõik siuksed asjad. Ka mingid elementid tunduvad hästi sarnased, aga millegi pärast minu jaoks, kui mul Stardew Valley hakkas nagu kohe, hakkas tööle, ma sain aru, et mida, kuidas, mis mood ja kohe sain aru, et see on lahe mäng, siis see mäng ei hakkanud mu jaoks tööle. Seal nagu, noh, alguses kohe vihjatakse, et seal on mingisugune vaimude teema ja et sa pead nagu nendega tegelema hakkama, aga kuidagi, ma ei tea, tekst oli liiga palju või see tekst oli liiga kehpasti kirjutatud, et nagu põhimõtteliselt kõik dialoogid olid tegelikult monoloogid, kus siis tehakse halba nalja ja siis selle teksti lõpus öeldakse haha, haha. Ja see lihtsalt nagu need naljad on nii halvad ja siis see ha-ha-ha see lõpus teeb selle nagu veel halvemaks. Ha-ha-ha. Täpselt. Cheese Master Games on selline arendaja. Väga huvitav nimi. Aga see, mulle meeldis see alguse kontekstis, kus sul ongi see, et kui Stardew Valleyst on see sama, et sul on nagu suur linn ja siis sa tahad mingit oma murulappi ja siis lähedki sinna kolkaku kohta ja siis kuidagi see Tokyo paralleel, mis seal mängus on toodud ja siis kuidas see on hästi piksuga bussiga sõidukaader, kuidas siis vaikselt see keskkond hakkab muutuma, et see oli nagu väga-väga lahe. Aga muidu mänguna ma ilmselt ei viitsi seda proovesti proovida, seda kuidagi Stardew Valley elab ainult selle najal, et seal on mitmikmäng ja sellel mängul ei ole mitmikmängu, nii et fuck that shit. No, vähemalt oled kogema, see võrre rikkam. Ja siis mängisin siukest asja nagu Super Wooden GP2, mis on siis pealt vaates Gran Turismo 2 põhimõtteliselt. Kõlab huvitavalt. Isegi menüü on Gran Turismo 2 oma kuidagi siuke hästi üks ühele sealt võetud. Ta on nagu tuus. Ainus asi, mis siukeste mängude probleem on see, et kui sa näiteks ühe korra sõidad rada ühtepidi, teise korra sõidad rada teispidi ja siis sul ajul läheb natukene aega aru saada, kuhu suunas sa pöörama pead. Et siis see siukest asja juhtub väga-väga tihti, kus sa lihtsalt pööradki kurvi vales suunas. Aga see, et hästi palju autosid on, saad rallit, ringrada, time trialit, offline mitmikmäng, kõik siuksed asjad, et ma arvan, et keegi võiks sinna mingisuguse modifikatsiooni teha, et sa saad nii-öelda näiteks, et su see kaamera pöörab alati kaasa. Et on nagu sul kogu aeg selja taga või? Jah, et siis praegu see nurk on nagu niivõrd staatiline läbi, mille siis võivad need eksimused tulla sisse. Aga muidu stiililiselt näeb väga lahe välja. Seal on siis juba kasi nagu arcade mode, mis on siis veel eriti siuke arkaadikas, siuke piksel kromaatiline operatsioon, kõik siuksed asjad, muusika on väga-väga 8-bit, väga-väga lahe. Ja kuna ta just värskeskelt ilmus, siis Steamis on ta praegu sooduga ka, ma vaatasin isegi, et esimene osa on kallim kui teine osa, mis seal mingi 9.50? Praegu teine osa on 8.41 fanpack, see on mingi see on koos soundtrackiga. Aga sõike retro automäng, mida tegelikult lugesin arvustusi ka väga kiidetakse ja tuues igasuguseid neid esimene osa 10.79 suurte viljuti ilmunud võidusõidu mängudega paraleele, kuidas seal ei saada hakkama sellega, mis siukeste mängude puhul kõige olulisem on see, et sul oleks lihtsalt lõbus. Ja see mäng on lihtsalt lõbus. See tundub täpselt selline, mida tahaks Steam Decki peal proovida. Ja ma täna vahetult enne saadet mängisin seda Steam Decki peal ka, et täitsa mõnus on. Nice. See võis isegi maha müüa praegu selle. Tundub küll eriti siukse hinna eest. Väga positiivne. Cool. Cool. Kellegi veel midagi või? Orno? Juhul ei ole. Vist ei ole. Ma mõtlen, et... Mõtled, mida sa oled teinud kõik see nädal aega? Haige olnud. Peast jah? Ei. No selles suhtes teoreetiliselt jah peast, et noh, kui sul ikka siuke full on tati tõbi on, siis... Sest on pearingkonnas.
selged pildid. Kui ei ole, siis hoiame need mõtted järgmiseks nädalaks, kus tulevad jutustamisele kas samad mängud, aga uute mõtetega või siis täiesti uued mängud. Enne veel, kui me uudiste juurde liigume, siis youtube.com/level1ee, seal on selline kena tore nupuke nagu join, sellele vajutades saate toetada meid, meie tegemisi, ligipääsu lisasaatele, mida me kohe varsti teiega jagame ja kasutada ka meie lõustega emojisid, kas toimuvate striimide ajal või siis lihtsalt videote kommentaarides seda võimalust kõik ole kasutanud, aga küll on nagu sellele nupule vajutanud mitmed inimesed ja nagu näiteks jutlustaja X jutlustaja X on kõige suurem toetaja, come on YouTube, mida sa teed? Sul läks kõik hästi, jah. Issa nimel. Jutlust X, Rasmus, Mihkel, Kadri, Örü, Hanna, Donisium, Rallih 007, Reio, Medved 42, Jumal 69 Lamao, Heiki, Karuonu, Snapster, Rein, Liina ja Stretadin. Aitäh teile kõigile. Aitäh teile. Nii, youtube.com/level1ee, sealt jätkuvalt võite leida meie Amnesia debunkeri läbimängu, mitte lihtsalt niisama mängu tegelikult, sest läbi ei teinud mitte sittagi. Ja möö materjali ka loodetavasti. Level1.ee, seal on sellest meie artikkel sellest, kuidas me pilti teeme, mina teem pilti ja Andri kommenteerib. Loodetavasti jõuab sinna ka Super Mario Bros. Wonderi arvustus, mida ma kirjutan parasjagu. Võibolla olen juba valmis kirjutanud praeguseks hetkis, kes teab. Ning mängud, mis kahe podcaste vahel ilmuvad, neist kõige olulisemad Blue The Video Game, PC, PlayStation, Xboxid, Switch, Naruto Boruto Ultimate Ninja Storm Connections PC, PlayStation, Xboxid, Switch, Persona 5 Taktika PC, PlayStation, Xboxid, Switch, Super Mario RPG Switch, The Walking Dead Destinies PC, PlayStation, Xboxid, Switch ning Warhammer Age of Sigmar Realms of Ruin PC, PlayStation 5, Xbox Series X S, kõik see 17. novembril. Jeesus, packed. Packed päev. Ma arvan, et see Bluey mäng on kindlasti kõige parem neist. Mm-hmm. Peaks vaatama, kus sulle seda kiidetakse hästi palju. Mm-hmm. Mis asi see on nüüd see? See on sinine koer. Sinine koer, ja vaatama, näitan sulle see... See on mingi Ausside laste... Ah, see on mingi Käpa Patrulli V2. Ei, see on parem. On see, see on nagu ikkagi... See on ikka legit parem. Hea asi. See on ikka, jah. See on nagu selline, mida või isegi täiskasvanud mm-hmm. kõlbab vaadata. Okei. Okay. Tsukse lahedast. Esimest korda näen. Bluey no, või? Bluey, jah. See peaks olema Disney Plusis ka minu meelest. Kui kontrolli meile. Okay. Aga minu meelest ma olen seal märganud seda. The Walking Dead Destinies on vist see hästi sit The Walking Deadi mäng, kus sa saad ise natukene mõjutada neid juba juhtunud asju, mis siis sarjas on juhtunud. Mm-hmm. Näe, Bluey on, jah. Disney Plusis olemas. Okay. Kolm hooaega. Damn. Banger. Mm. Tuletage mulle meelde keegi, et ma uuendaks kaarti. Tuletame sulle meelde, et sa uuendaks kaarti. Tuletage mulle meelde. Kirjutage alla kommentaaridesse, et ma uuendaks Disney Plusis kaarti. Nii, aga lähme uudiste juurde ning kõige olulisem, kõige suurem, kõige kuumem uudis on muidugi see. Steam Deck. GTA 6! Detsembris esimene trailer. Detsembri alguses. See on nüüd nagu hiljemalt detsembri alguses, on jah? Ei, no tõesti detsembri alguses. Okei. Okay. No hiljemalt ka kindlasti. Kõige varem ja kõige hiljem. Mm-hmm. Detsembri alguses. Aga vähemalt nüüd nad on esimest korda öelnud, et jah, tuleb see trailer, mille kogu aeg on nagu kõvatatud, et nemad teavad, teised ei tea, nemad on näinud, nii, teised ei näinud. Siin on see koht nüüd, et need inimesed, kes meie videotaal on kommenteerinud, et me teeme clickbaiti, siis lapake kotte. Ei ole clickbait. Seekord ei pane GT6, GT6 on nii ära kulunud. Jaa, aga ma lihtsalt põhimõtte pärast ütlen, et see ei ole clickbait, me teadsime kogu aeg, et see tuleb. Mm-hmm. Sel korral paneme mingi, et PSA uue tissid küsimärk, siis paneb suuke surprised nagu. See on ju ka teada, et tal on uue tissid. Jaa, aga lihtsalt. Kus te teate? Sest ise kinnitas seda. Ja pluss silmad.
on siin üleval. on ka uued. Inimestel on kõigil siin vaatamise. Kõigil on olemas, jah. Nii, oota. Ühesõnaga, Rockstar ütles, et we are very excited to let you know that in early December we will release the first trailer for the next Grand Theft Auto. Mis ei pruugi olla kuus. Aga seal ju... GTA on... Chinatown Wars 2. Vice City 2. Mm-hmm. GTA 2.2. 2.2. Online 2. GTA Mobile. GTA Always Online. GTA MOBA, jah. MOBA, oi, plee, see oleks päris, jah. Aga praegu on, jah. Aga siis tegelikult nad ilmselt ütlevad kuupäeva ka, ma arvan, välja. Tea, see on nüüd tõlgendamise küsimus. Siin on õhus, on variant, et see early December langeb sinna 7. detsembri peale, mil leiab aset järjekordne Jeff Keighley onaneerimisfestival The Game Awards, mis on siis early December. Selle vastu räägib see, et Rockstar Gamesil ei ole vaja tegelikult Game Awardsil olla. Aga selle kasuks räägib see, et Jeff on selline mees, kes on nõus väga palju poleerima, et asju enda showle saada. Nii et mine tea, mida ta on ette võtnud, et GTA 6 traileriga lõpetada The Game Awards. Ühesõnaga ka... Aga kas me teeme panuse praegu, kas me teame, et trailer tuleb detsembri esimeses pooles, kas me näeme ka kuupäeva, millal mäng ilmub? Jah. Ja kas see PS3 ja Xbox 360 ja. Kõikidele platformidele, kus GT5 ka oli. Ja. Mina arvan, et see kuupäev on 2024 lõppe. 2025. Kevad. Ma arvan, et 2026. Okei, no näed, siis kõik on esindatud. Aga selles mõttes ma arvan, et 2024 lõpp ja siis nad lükkavad edasi seda. See, aga lihtsalt esialgse kuupäev ennustus, aga minu pakkumine lähtub sellest, et GTA 5 Rockstar, Red Dead Redemption 2 mõlemad jälgisid seda tsenaariumit, et tuli trailer ja siis 2 aastat hiljem oli see kuupäev. Okay. Ja siis minu just nagu sama aasta sees lükkasid edasi reetetud kahte äkki või? Vist oli, jah. Aga igatahes, mina pakun, et 2025. Aga ma arvan, et see esimene trailer on midagi sama, mitte midagi näitavat, nagu oli GTA 5 esimene ja, trailer. Ja, et sul on mingi linnaplaanid ja keegi lihtsalt loeb peale. Ja siis on, ma kolisin siia sellepärast, et siin on hea soe olla. Nad ütlesid, et see linn on võimalusi täis. Ja. Aga miks mu elu ikka veel nii sitt on? Ei tea. Sest et valed valikud ja siis toob mingi plahvatus ja mingi autoref ja mindi auto. Ja. Siis toob, mis see Vice City tegelane oli Tommy Vercetti? Tommy Vercetti, jah. Siis toob tema ekraani peale. Kas ta on elus, et Elus, mis mõttes elus? Ja no nagu selles... Loo kontekstis. Minu mõttes küll on. Ma ei tea, ma ei miks ole. Miks te peaks olema? Ma lihtsalt küsin. I'm just asking questions. Kas neil on kommeks ära tappama tegelesi või? Äkki. See, miks ei mäleta, mis Vice City lõpus see, oli? Ei ole nagu põhiseeria tegelane. Aga neljanda DLC, see esimese DLC tüüp, see kuradi biker, tapeti viiendas osas ära. Jah, aga... Kes see tappis? Trevor. Trevor. Jah. Okay. Peksis ta näo, sadiks minu. Jah. Nii, issand, on siin on nii palju... Aga eks siis põhimõtteliselt me ju teame seda, et GTA 6 on kaks põhitegelast, mees ja naine. Ajastut me ju ei tea. Current day, I guess. Sest nagu need videod, mida me oleme näinud, need on suhteliselt current day, suhteliselt GTA 5. Eks nad ei tee mingisugust, nagu GTA 4 oli 90. New York ja kahju. Mingi viimane asi, mida ma nägin Twitteris, oli see, et keegi ütles, et sellel tšikil on laps ka. Sa oled beebina vahepeal mängida või? See oleks päris hea. Mingi uusi käes, lihtsalt kuskit kärvust laseb. Ja siis sa pead nagu, siis on see minimäng, kus sa pead oma maja beebi kindlustama. Ei, lihtsalt mängid nagu mängu asjadega. Ma ei tea, kus beebid mängivad. Ei, noh,
no ütleme, et no nagu päris inimene juba. Aga mängid mängu asjadega ja siis nagu üks missioon ongi see, et sa oled nagu laps, aga siis see nagu see tegevus leiab aset su kuradi ma kodus vaiba peal, sul on vaata see kuradi autoteega vaip ja mingi seal teed rööve. Ja siis õpid emme pealt. Õpid ja siis on nagu mingid action figureid tulistuvad üks teise poole ja. Okei. Okay. Siuke seksioon võiks olla küll. Mm. Teoreetiliselt. Ja. No ja. Igatahes, seda me näeme kõike kunagi tulevikus, detsember on kohe käes, kuna me juba tegelikult rääkisime Jeff Keelist ja tema suurepärastest võimetest poleerida mängutööstuse kõige suuremaid ja kuulsamaid inimesi, siis räägime ka The Game Awardsist. Mis nüüd siis 7. detsembril toimub. 31 kategooriat, kõik nominendid on praeguseks selgunud värskelt selle nädala alguses seda tehti. Skipime kõik e-spordi asjad ja Content Creator of the Year, sest see on täielik rämps. Hakkame siit. Mis see Content Creator all on? Lihtsalt nagu nalja pärast. Kas me teame kedagi siit? Nii. Iron Mouse. Ei tea. People Make Games. Olen kuulnud. Quackity. Ei. Spreen. Ei. Cypher. Kas sa oled nagu vaadanud ka, et palju neil inimestele reaalselt jälgijaid on? Tõenäoliselt palju. Oi, ma hääletasin People Make Games'i poolt. Tuus. Kurb. Oota, vaatame korra. People Make Games. Nii. Ja siin me leiame 475,000 subscriberit. Siis olegi nii palju, jo. Kõdagi, jah. Nemad tegid selle Disco Elysiumi, selle investigationi. Mm-hmm. Sealt ilmselt ongi see meeles, et on mm-hmm. kuulnud. Ja. Siis võib hääletada küll nende poolt. Mm-hmm. Palju Iron Mouse'il on. Kui me juba oleme siin. Kui me juba sukeldusime sellesse mülkasse. Ma arvan, et siia ei ole vaja pikalt sukelduda, et inimesed saavad ise neid. Iron Mouse is a Puerto Rican American VTuber, singer and Twitch streamer. Okay. Cool. Followers 1,76 miljonit. Samas ka nagu ei ole nii palju. Jah. Yeah. Okei, vaatame. Anna mulle nüüd ülejäänud kategooriad. Lähme siit tagant poolt ette poole. Siis ei pea kohe kõige ägedamat kohe esimesena välja ütlema. Enim oodatud mäng, Most Anticipated Game, Final Fantasy 7 Rebirth, Hades 2, Like a Dragon Infinite Wealth, Star Wars Outlaws ja Tekken 8. Mis teile kõige oodatud mäng on? Ma arvan, et Like a Dragon ilmselt. Sama. Mida kas Hades või Tekken? Star Wars Outlaws on siuke asi, mis siin selgelt teine ilmavalgust veel väga, väga pikka aega. Ma juba aga tahtsin öelda, et kas kõik on hästi, aga põhjendus õigustes. Best Adaption, ehk siis parim tõlgendus kas kino või teleekraanile. Castlevania Nocturne, Gran Turismo, The Last of Us, The Super Mario Bros. Movie, Twisted Metal. The Last of Us. Sama. Kindlasti The Last of Us siin ei ole küsimuski. Pole ikka veel Twisted Metalit vaadanud tuvianalist. See on mu ülemus rääkis mulle sellest ja siis ta ütles, et põhimõtteliselt esimese hooaja lõpus on mingi autode möll, et enne seda pidi mingi draama olema. Nice. Tuus. Yeah. Parim multiplayer, Baldur's Gate 3, Diablo 4, Party Animals, Street Fighter 6 ja Super Mario Bros. Wonder. Kus juures see Party Animals on väga lahe mäng. Sa oled mänginud või? Jaa, mingi hetk proovisin. Mm. Mille peal seda üldse mängida saab? Game Passis saad mängida. Mm-hmm. Aga see on see mingi see peaga mingi rütmi teema või? Ei, see on see kuradi... Gang Beasts ja sukasi. Meil mängutööl mängiti ju Party Animal, siis selle suure 95 oli see teleka peal. Siis ma googeldasin korraks, mis asi on, et ei, et väga lahe pidi olema. Okei. Peaks ära proovima. Hea, et sa oled seda saates maininud ühedunaga, jah. Ja. See oli nii põguselt, et ma unustasin. Kuule, ma olen isegi Diablo 4 mänginud ja palju ma seda siin. Tõsi, jah. See on ka täiesti mainimatu. Aga Diablo 4 on okei mitmik mäng. Mina hääletasin Street Fighter 6 poolt. Mitte korda sa seda võrgus mänginud oled? Võrgus mitte kordagi, aga ma olen Allaniga mänginud seda. See on ka...
siis ei tohi hääletada. Ah, okei, okay, sorry, ma lähen võtun enda hääle tagasi. Yeah. Parim spordi / võidusõidumäng. EA Sports FC 24, F1 23, Forza Motorsport, Hot Wheels Unleashed 2 Turbocharged, The Crew Motorfest. See on Motorfest. Ma ei teadnudki, et Hot Wheels Unleashed 2 ilmus. Jah. Kuidas sa ei tea? Sest ta polnud Game Passis. Jah, esimene. No mis asja, see on PlayStation 5, Switchi ja Xboxi peale, PC ja. Peale. Kuidas sa ei tea, nagu, mis mõttes? Mul pole, ma ei tea, see lihtsalt läks minust mööda. Millega sa tegeled? Ma ostsin esimese osa kunagi ja siis alguses, ei no see, enne kui ma ostsin esimese osa, mõtlesin, vau, see näeb nagu megatuus välja, see nagu kontseptsioon on jõhkralt lahe. Ostsin, mängisin natukene ja siis pole kordagi peale seda mängimelt. Mina mängisin seda, võtta oli mingi aeg PlayStation Plussis ja siis ja, ükskord ma mängisin konsooli peal seda kontoris, kui mingi ülekanne käis ja siis ta nagu täpselt siuke mäng, mis nagu paperi peal kõrvalt vaadades tundub sitaks lahe. Mm-hmm. Aga siis kui ise mängid, siis nagu... Ta on veits siuke off tunnetus. Aga ma arvan, et Forza võidab ära selle. Kes, väga suht ei võida, Motorfest võidab. Suht lampka ja sina annad eraldi oma auline. Ma tein kõik selle nimel, et Motorfest võidas. Tavai, aga oleks tehtud. Mm-hmm. Parim sim/strateegia. Advance Wars 1+2 Reboot Camp, City Skylines 2, Company of Heroes 3, Fire Emblem Engage ja Pikmin 4. Päris huvitav. Veits imelik valik on see siin, aga tegelikult ma ütleks, et okei, okay, City Skyline 2 ma ei ole mänginud ja... Okei, tegelikult Advance Wars iga pole, aga teisi... Okei, ja tegelikult seda ka ei ole. Teisi ei ole, need kolm tükki, mida ma neist mänginud on kõik väga head mängud. City Skyline on kesine. Advance Wars 1+2 oli okei. Ehk siis neist, jah, Advance Wars kindlasti ei võida seda kategoort. Mina ei tea, ma panin Engage sellepärast, et mulle meeldib Fire Emblem. Siin eriti ei mõelnud selle peale, mis ta võiks olla. See... üleüldine. Parim peremäng. Disney Illusion Island, Party Animals, Pikmin 4, Sonic Superstars ja Super Mario Bros. Wonder. Kindlasti Sonic. Jaa, olen väga üllatunud, kui Sonic ei võida seda. Äärmiselt tasavägist kategooriat, kus kõik viis mängu on täpselt sama pulga peal. Eriti Sonic. Ehega nagu tõsiselt Toonil. Super Mario tõenäoliselt. Okay. Võib-olla Pikmin 4. Pikmin 4 on väga hea mäng. Aga oot, see oli nüüd... Nii? Mis kategooria see oli? Parim peremäng. Peremäng. Family. For the best game appropriate for family. Siin kohal ma ütleks, et Pikmin 4 on nagu üsna kesine mitmik mängus. Sest Raineriga, kui me videot salvestasime vist kaks korda... siis esimesel salvestusel me proovisime seda ja see oli totaalne rämps. Ja siis kuidas teisel salvestusel oli? Juba palju parem. Teisel salvestusel oli see, et ma vaatsin lihtsalt pealt, kuidas ta mängis. Ja, see on õige palju. Okay. Disney Illusion Island on tegelikult selline hea family friendly asi. Mulle meeldis siia, et kuulad see mäng. Parim kaklusmäng, God of Rock, pole kuulnudki, Mortal Kombat 1, see. Nickelodeon All-Star Brawl 2, Pocket Bravery ja Street Fighter 6, seda Nickelodeoni uut on kiidetud hästi palju. Ma arvan, et see on parim. Millal see jõudis välja tulla? Esimene, mis tuli kesine jo. Jah, aga see just suht alles ilmus. Okay. Street Fighter 6 ma pakun. Mhm. Nii, next category, best RPG, kõige parem rollimäng, Baldur's Gate 3, Final Fantasy 16. Miks üldse edasi loed? Lies of P, Sea of Stars ja Starfield. Ma arvan, sellepärast... kindlasti Starfield. Ja, Baldur's Gate võidab, siin ei ole nagu mingit kahtlust. Miks Diablot siin ei ole? Ja miks Lies of P siin on, sest ta ei ole eriti rollimäng. Aga... Basic on. Nah. Ta on ju see siuke Soulsborne. Tänapäeval on kõik rollimängud, no, siis, nii et võiks siia rohkem panna. Kus on kogemuspuu, on ka rollimäng. Mm-hmm. Parim action-adventure mäng. Alan Wake 2, Marvel Spider-Man 2, Resident Evil 4, Star Wars Jedi Survivor ja The Legend of Zelda Tears of the Kingdom. Siin ma näen vähemalt nelja mängu, mis hakkavad oma vahe rabelema. Üks mäng kohe kindlasti see Star Wars langib välja koheselt. Ma ütleks, et Alan Wake 2 on nagu selles kategoorias nagu hea valik. Ei ole nagu action adventure. Rohkem nagu mingi muu asi. Mm.
Aga ma arvan, et selle paneb ämblik mees kinni. Ma pigem... Suht suuke nagu loogiline valik. Ei, ei pruugi ka. Või selda. Jah. Ühesõnaga, mõni neist. Veel on meil parim action mäng, mitte segamine ajada action adventure'iga. Armored Core 6, Fires of Rubicon, Dead Island 2, Ghost Runner 2, Hi-Fi Rush ja Remnant 2. Hästi palju kahtesid. Tahaks teada, kes neid kuradi nimekirjasid või neid... Kes paneb Dead Island 2 siia? Ei, nagu üleüldse sellest päris ausalt, et... Kuridi asi Remnant 2 on? Ah, see on see. See Remnant on see Souls-like kuudidega arvuti peal. Tuli juba meelde. Küsimuse peal. Esimene oli tuus. Aga teist ei ole mänginud. Teine pidi veel tuusema. Steamis Very Positive. See on Unreal Engine 5 ka ja väga hea näeb välja. Jaa, tore. Cool. Ma ei oska siia midagi pakkuda. Kõik on sellised. Vahet ei ole. Toredad mängud. Parim VR/AR mäng. Kõik on VR mängud muidugi vist. Gran Turismo 7, Horizon Call of the Mountain, Humanity, Resident Evil Village VR mode ja Synapse. Gran Turismo, ma arvan. Jah? Ei, no, mina hääletaks ka Gran Turismo 7 poolt, aga ma pakun nagu võiks pigem võita Horizon Call of the Mountain, mis on nagu päriselt VR mäng. Ja see mänguna mulle üldse ei meeldinud. Seda küll. Mängun oli ka siin, jah. Meie lemmik pari mobiilimäng, Final Fantasy 7 Ever Crisis, Hello Kitty Island Adventure, Honkai Star Rail, Monster Hunter Now, Terranil. Pooltes pole kuulnudki. Mm-hmm. Tore. Las jääda. Hello Kitty. Parim debüüt indikas Cocoon, Dredge, Pizza Tower, Venba, Viewfinder. Dredge oli väga lahe. Mhm. Peaks Cocooni mängima, see on Game Passis ja kiidete. Kas sulle Vaario mängud meeldivad? Jah. Sest ma arvan, et sulle Pizza Tower ka siis väga meeldivad. Ei, sa mõtled platformikult ja Vaario. Ma ei suht pohvi neist taustada. Okay. Aga Pizza Tower on mul wishlistis igaks juks. Mm. Parim indie mäng, Cocoon, Dave the Diver, Dredge, Sea of Stars, Viewfinder, kategooria, mis tekitas arutule, et mida saab... pidada indie mänguks sellepärast, et Dave the Diveri tegijad on rikkad mänguarendajad. Miks need rikkad mänguarendajad on? Nad kuuluvad, see Mint Rocket vist kuulub mingi kuradi suure Conglomerate Greati alla. Mm-hmm. Nii, Nexon. Mm-hmm. Nexoni alla kuulub. Jep. Aga Dave the Diver oli väga lahe mäng. Mm-hmm. Selles mõttes, ja noh, Dredge on kindlasti rohkem indikas, seda on nagu tunda ka, sest Dave the Diveris on tunda seda, et neil on raha. Seda on tunda, jah. See on nagu mingit asjadega nii kindle peale välja mindud, noh. Peaks Sea of Stars mängima, see tuletab see kategooria meelda. Jeesus, palju neid on. Parim community support, Baldur's Gate 3, Cyberpunk 2017, Destiny 2, Final Fantasy 16, No Man's Sky, et raha kedagi võiti pausalt öelda. Suva. Lähme edasi. Mõtetu kategooria. Best ongoing. Apex Legends, Cyberpunk 2077, Final Fantasy 16, Fortnite, Genshin Impact. Vana hea, igal aastal samad näod põhimõtteliselt. Mm-hmm. Selles suhtes, mis mõttes nagu on going, Cyberpunk sai lihtsalt endale uued expansioni ja... Patchi kogu aeg. Arendanud ka ikkagi seda mängu. Mõtled seda. Okei. Okay. Yeah. Et see põhimõtteliselt see on nagu mäng, mille toetustel on lõpetatud. Yeah. No, või noh, nüüd on, aga nagu selle hääletamise kontekstis yeah. veel ei olnud. Arvestades seda, et kui palju neid vigasid sellel mängul oli, siis nagu nõusid, et sa seda aastaid veel seda fiksida. See võib Cyberpunkile minna küll. Kes teab? Mm. Ja võiks Fortnite yeah. midagi, aga noh, põhjast yeah. maybe. Yeah. Games for Impact, Jeesus Kristus, ai viitsi, see on mingi kuradi, mis ma hääletan siin? Mingi furride mängud. For a thought-provoking game with a pro-social meaning or message. Siis, see on mingi woke stuff siis, jah. Yeah. Space for the Unbound, Chance of Senar, Goodbye Volcano High, Chia, Terranil, Venba. Ma Chiat mängisin, see oli tore. Venbast olen kuulnud. Chance of Senari demo peaks proovima, seda kiideti. Aga üldiselt nagu ma ei ole ühegega nendega nii tuttav, et teada, miks ja kuidas nad impactivad kellegi elu. Innovation Accessibility, see tundub ka selline asi, mida peaks mängima, et aru saada.
me ei oska nagu seda hinnata. Forsal oli päris palju neid accessibility asju, mis tegelikult olid uus. Teised on veel Diablo 4, Hyper Rush, Marvel Spider-Man 2, Mortal Kombat 1, Street Fighter 6. Aga tore, et tehakse. Forsas on täpselt see sama teema, et saab põhimõtteliselt jõud silmad kinni hääle ärge mängida ja kõik see teema, et lahe. Aga seda kategooriat peaks hindama ikkagi need inimesed, kellel on mingid puudused, mitte suva ja orsid pala. No mulle meeldib see mäng, paleme selle lihtsalt. No ega meil muud üle ei jäägi. Best Performance, Ben Starr, Final Fantasy 16, Cameron Monahan, Star Wars Jedi Survivor, Idris Elba, Cyberpunk 2077, Phantom Liberty, Melanie Libert, Alan Wake 2, Neil Newbon, Baldur's Gate 3 ja Yuri Lowenthal, Marvel Spider-Man 2. Mina julgeks öelda, et Idris Elba on väga hea aktor seal Phantom Libertys, nii et... Kõik on head. Ma olen vist ainult Monahani ei ole kuulnud. Seega mina ei tea. Mina penin Yuri Lowenthalile. kas me jõuame nüüd? Parim audiodisain, see on päris hea. Alan Wake 2, Dead Space, Hi-Fi Rush, Marvel Spider-Man 2 ja Resident Evil 4. Dead Space'i puhul olen täitsa nõus, miks ta seal kategoorias on. Alan Wake 2, absoluutselt fantastiline audiodisain. Resident Evil 4, noh, obviously ka sama kategooria mäng. Horror. Et seal peab olema hea audio. Hi-Fi Rush, see on muusikale suunitatud. Marvel Spider-Man 2 pole õrnaimega, miks see siin on. Seal oli audio on fine, töötab. On olemas. On olemas. Ei ole midagi sellist, mis nagu popiks, et ooo, muidugi. Selle pärast ongi siin. Aga juhu siis nad, ma ei tea, mingid Venom-effektid võibolla. Kuuled kuskilt, ma ei tea, New Yorki teisest otsast, kus vend paab kangi pildikus. Parim muusika, Alan Wake 2, Baldur's Gate 3, Final Fantasy 16, Hi-Fi Rush ja The Legends of Zelda Tears of the Kingdom. Jälle head. See on siis nagu originaal muusika, jah? Mõlemad. Okay. Originaal muusika ja litsentseeritud muusika. Sest Hi-Fi Rush kasutas palju litsentseeritud mussi. Alan Wake 2 on ka mingit sellest asja viimast. Ei oska ennustada. Siin on kõigil head soundtrackid. Eks me teeme ise selgeks enda saates. Parim kunstiline suunitlus. Alan Wake 2, Hi-Fi Rush, Lies of Puh, Super Mario Bros. Wonder, Tears of the Kingdom. Mis see kategooria oli parim? Art Direction. For outstanding creative and or technical achievement in artistic design and animation. 31 lõpuks ja me skippisime e-spordi, mida on 6 tükki. Milline on parim e-sport? Kas League of Legends või Overwatch 2 või Call of Duty? Või milline on parim biitsepsi harjutus? Kas, mis on parim spordiala? Kas jalgpall, noolevise, keegel? Või purjuspea kujumine? Naise kandmine. Või kurling. Saunas käimine. Jah. Nagu täiesti võrreldamatud asjad vist. Lihtsalt, et ennud on videomängud, I guess. Ma ei ole kunagi näinud ka ühtegi e-sportlast kuskil promos. Oh my god, ma olen nomineeritud The Game Awardsil. Kes oleks osanud arvata? E-sportlast teab tööd. Mees! Ma olen tituleeritud parim e-sportlane sel aastal. See on see, et e-sportis on ka mingisugused oma mingid kategooriad välja kujunud juba, näiteks Counter-Strike Saal TV annab ise need auindu välja ja seal need on nagu mängijatele tunduvalt olulisemad kui see, et kas Jeff kuskil mingit ütleb kellegi nime või poleerib midagi. Keda kotib, kas sa oled nagu, kes on kuredi parim e-sporti treener, kui seda öeldakse kuskil pre-show kuse pausi ajal? Mingi kuredi Gillette reklaamide vahel. Täpselt. Nobody fucking cares. Alan Wake gets my vote. Parim narratiiv. Alan Wake 2, Baldur's Gate 3, Cyberpunk 2077, Phantom Liberty, Final Fantasy 16 ja Marvel Spider-Man 2. Marvel Spider-Man 2 ei ole nii hea looga, et seda siia kategooriasse tungida. Imo. Kas Alan Wake või Cyberpunk või? Kuskil sinna. Baldur's Gate 3 sõltub ka hästi palju sellest. Mida sa teed selle? Mida sa teed selle? Kui hea lugu on. Te ei pruugi hea lugu olema. Best Game Direction, Alan Wake 2, Baldur's Gate 3, Marvel Spider-Man 2, Super Mario Bros. Wonder, Legend of Zelda, Tears of the Kingdom. Mis vahe on Game Directionil ja Art Directionil? Game Direction puudutab konkreetselt mängitavust.
Mis, mida sa nagu kasutad Super Mario Bros. Wonderi puhul näiteks saad sa rääkida sellest, et nüüd on igasse levelisse pannud need Wonder Seedid, mis muudavad seda levelit nagu tundmatuseni, muudavad seda mängitavust keset levelit, et see, see nagu kuulub siia alla. Legend of Zelda Tears of the Kingdomis saad asju teha. Saad asju teha, saad neid kuridi kombineerida ja ehitada ja kõike seda, et nagu nad mõtlevad seda asja. Alan Wake 2 ma saaks öelda seda, kuidas sa Alan Wake'ina näiteks kirjutad levelit ümber. Saad pilte panna seina peale. Saad pilte panna seina peale, jah. Seda ka, seda ka, jah. Hästi palju sellise asja. Kõik need. Ja need kolm mängu, ma arvan, et on väga head selles kategoorias. Ja Game of the Year! Jaar! Keta Alan kus. Wake 2, Keta Baldur's kus. Gate 3, Keta kus. Marvel Spider-Man 2, Resident Evil 4, Super Mario Bros. Wonder ja The Legend of Zelda Tears of the Kingdom. No. Allan. Ma ei tea. ma arvan, et no, enda puhul ma ütleks, et Zelda. Mm-hmm. Aga... Mis sa arvad? Aga millegi pärast arvan, et võidab Baldur's Gate 3. Mm-hmm. Ka mina arvan, et võidab Baldur's Gate 3. Mina pakuks Alan Wake 2 ise. Ja. No, näed siis. Otsustatud. Baldur's Gate 3 palju õnne. Läheme järgmine aasta. See vahepeal oli see, kui ma Golden Joystick Awards, mis on no, fulli see rahva poolt hääletatud ja seal nad tegid puhta vuugi põhimõtteliselt. Kas puhta vuugi teeb ka Valve, sest nad kuulutas välja Steam Deck OLED versiooni? Ja ka eri versiooni. Ja eri versiooni, millel on punane nupp. Ja vist läbipaistav Ja, aga see on näit usade kanadus, nii et fuck them. Fuck them, aga mina ei kipu ümber vahetama. Selles suhtes, et ma saan aru, et see on nagu lahe, aga samamoodi, et arvestades mul juba praegu Steam Deck nagu 99% ajast ma lihtsalt laen teda. Kõik on vägagi loogiline. Et siis nagu OLED-i milleks. Aga selles mõttes, et on uus, et vaata, kui Steam Deck tuli välja, siis tegelikult kritiseeriti kahta asja. Kritiseeriti ekraan ja kritiseeriti akut. Ja nüüd põhimõtteliselt Valve on nagu väga kiiresti võtnud ette ja need kaks asja teinud korda. Ja see on see põhjus, miks me Half-Life 3 ei näe. Jah. OLED-ekraan tipp suurem, 7,4 tolli. Enne on tavaversioonil on 7 tolline. Siis... kiiremad allalaadimised üle wifi. See natukene S-tsipp oli kergem ja natukene vähem kuumene üle. Ja väidetavalt osades kohtades kaadrisagedus on ka parem. Väidetavalt. Üldse ei ole vaja. Aga siis kui ma nägin, seda mõtlesin, teem. No, mis tahaks? Ei, tahaks ikka, sest ta on näeb nagu jällegi nagu Switch OLEDiga oli, ta näeb kvaliteetsem välja, et ta ei näe enam siuke nagu mängu asi välja, et ta on ikkagi siuke nagu tükk tehnikat. Aga lihtsalt see, et peaks hakkama seda praegust Steam Decki maha müüma. Või mitte, mis teatud alles vedelema kuskile. Ei viitsi. Ja siis on... Aastaid ilmata, et fuck oleks pead maha müüma. Ja siis tellid selle OLED endale, siis selgub jälle, et on mingi tootmispraak seal, mingi surnud piksel kuskil näiteks või. Siis sa mõtled, fuck ma selle veelmise Steam Decki maha müüsi, ma oleks pidanud ikka alles jätma. Saaksin nii kaua vähemalt praegu... selle peal mängida. Praegu mängiks on ei lihtsalt kreedima tilpihus. Ma ei tea, isiklikult nagu see Steam Deck LCD ekraan nagu ka üldse ei häiri, et on palju kehvemaid ekraan. Seda kindlasti jah. Töötab väga hästi for what it's worth. Eks nagu parem akku olekski kõige suurem müügiartikkel? Jah, selles suhtes, et see, miks ma Steam Decki väga ei viitsi kasutada, ongi see, et ma pean põhimõtteliselt kogu aeg juhe seinas istuma. Mis mõte sellel käsikonsoolil siis on? No,
aga sul ei ole vetsus põtti kõrval stepslit. Kus juures võiks teha tegelikult. ja siis sul on eraldi Steam Decki hoid, et sul on nagu vetsupaberi hoid ja Steam Decki hoid. see on see mingi peldiku ukse küll ja see on see spetsioom hoid. Tõmbad ukse kinnis, on see hoid ja saad seal mängida. Ja. Praegu siis switchi panna sinna. Mm-hmm. Paned selle antikraani ja siis vaatame mõlemad pullid. Mm-hmm. siis hakkad pühkima, siis ui pulti. Tunned, et kuidagi nagu liiga kõva on kannika vahel. Hakkad, hiljem hakkad nagu switchiga mängida. Mõtled, miks see nagu see, miks see nagu AR, see sensor ei tööta, nagu üldse, nagu vehid seal käega seal ees. Teed, vaat, mängid seda one to switchi, teed seda kordi võileiva söömist. what the fuck, nagu ei söö. Ei, sa hakkad seda tegema, siis tunned hilge sita. Kes põhjab dropsi puldile peale. Ei tea. Ühesõnaga ei tasu vist ikka mängida vetsus. Või siis teed mängid vetsus seda one to switchi, seda piima, seda lüpsimist. ja see näeb nii. Ja siis saad ise tagumiku keeli efekti teha. Lähme nüüd edasi. Rääkides Switchist päris hea üleminek, siis Nintendo kuulutas välja, et nad kavatsevad teha The Legend of Zelda live action filmi. That's the news. Nintendo vist Super Mario filmiga läks nii hästi, et neil nüüd tea, uue osakonnaks on raha. Miks nad live actioni teevad selle? See on nagu huvitav küsimus. Selles suhtes seda saaks ju nagu väga edukalt teha nagu päris filmina. No, saaks, aga miks sa tahad? No, miks ei või? Live action ongi päris film. No, nii kui nii on see green screen ees. No, seda enam, nagu tehke midagi kuulisest. Ei pea green screen olema, lähed samamoodi. Ka blue screen olla. Lähed sinna kuredi... New Zealandisse. Jah, uus meremaale, kus sõrmust isandate käebikud filmite. Ja siis see on sama nende kuredi ma Hobbitlandis, nende kuredi väikeste madalate ümmarguste uste ees. Ja siis Link saad seal kuskil põlu peal ringi joostes vaatab. Aragorn, sa ka siin. Võiks vana oled ainult. Minu mõelest on see tuus, kuule, Frodo. Et proovitakse siuksid asju teha, sest et Nintendosse, mul on selles kontekstis usku, et nad on ära tõestanud selle, et nad teevad asju enda moodi ja see töötab. Eks siis nad kindlasti ei tee Unchartedit, mis oli minu mõelest kohutav film. Ja... Kas Unchartedis oli ka Mark Wahlberg? Ja ta mängis Sallit. Mm. Garanteeritult parim film siis kohe. Aga see Zeldas siis võiks Mark Wahlberg Zeldat mängida? Linki. Ei, ta kõrval osana siis ta võiks olla see kõredima Tingle. Mm. See oli nüüd kes? See on see väike rohelises kostüümis. Aga Tillam. Robin Williamsi tütar tuleb Zeldat mängima. Mm-hmm. Seda nimi on Zelda. Zelda. Oh my god. Selle põhjusega kutsusid te mind siia. What the fuck? Ta vist ei ole näitleja. Ma ei tea, vaata, mis ta teeb. Vist on. Zelda Williams. American Center. Tegelikult see oleks päris naljakas, kui Mark Wahlberg mängiks Linki. Kas siis tuleks? Oleks nagu mingisuguses Saturday Night Live'i mingid sketsis võib-olla. Huvitav, kes mängib Linki nagu võttes arvesse seda, seda milline Super Mario Brosi käst oli? Ta võiks mängida seda, vaata, Linkil on ju see kuredi Feeri. Mm-hmm. Ta võiks seda mängida. Mm-hmm. Mark Wahlbergiga Feeri lihtsalt. Ei tea. Eks näis. Nintendo ligades läheb hästi, avaldati jälle vahepeal numbreid. Nintendo Switch müüdud üle saa 32 miljonit. Super Mario Bros. Wonderit 4,3 miljonit. Fastest selling Super Mario related game. Kaks nädalat läks sellesse aeda, et need 4,3 miljonit saada. Tuus. Mario Karti laks on jõudnud numbrini, mis on 57,01 miljonit. See on lihtsalt haige. See on päris haige, Animal Crossing New Horizons 43,38 miljonit.
Super Smash Bros. Ultimate 32,44 miljonit ning Super Mario Bros. Odyssey 26,95 miljonit. Põhimõtteliselt ma vaatasin, et viimati Switch oli läbi aegade inimmüüdud konsoolide edetabelis kolmandal kohal. Teda siis, juba? Jaa. Teda edast, tema ees oli siis Nintendo DS ja siis esikohal oli PS2. PS2, jah. Et, no, mis ma kui ta PS2 numbrit peaks ka ületama, siis on ikka asi päris PS2. No selles mõttes, et 155 miljonit on PS2 kaudselt märgitud ja DS on ka 154, nii et kui ta ühe ületab, siis ta ületab tõenäoliselt teise ka. Siin on nüüd muidugi veel paarkend milli aega. Aga semmas, et... Aga see on tehtud. See on idee, see vana on selle ehtu. Vana meil Switch nüüd on? 2017. 6 aastat. Kurat, siis tegelikult, kui seal Switch Pro tuleb välja, siis kas Switch see Switch 2. Pro läheb sama asja alla? Või? Ei, 2 pigem siis tuleb. Okay. Ilmselt 2. Ja siis see ma arvan, et ta jääb kolmandaks. See on see võimalik. No jah, aga ütleme selles suhtes, et ütleme, et see on ikkagi tegelikult väga üllatav. Ei, loomulikult on, sest et me teame ju, PlayStation 2 oli ju sellepärast kõige müüdum, sest ta oli kõige odavam DVD mängija. Ja DS oli lihtsalt sellepärast, et lapsed tahtsid konsooli saada ja siis nad... See isegi on lapsed, mitte ainult kõik tahtsid kaasas kantavad konsooli. No, jah. Lapsed ja räpased nohkarid. Mm-hmm. Ja no, nagu hinnamõttes oli ju DS ju odav. Et noh, mina oleks näiteks arvanud, et PS5 paneb siukse pika puuga eest ära. Ta on nii kallis. PS5 on praegu siin, no, 46,6 miljonit. Siin SNESi all. Ta on kallis ja algselt ei olnud saadavust. Eks siis ma arvan, et see on see, mis teda nii-öelda pani paika. Xbox Series X veel kaugemal all pool, umbes 21 miljonit no, väidetavalt. Keegi taha seda. Esimene Xbox on praegu 24 miljonit. See on päris nutune, kui sul on originaal Xbox on ka eespool kui need. Võibolla pisut. Aga vähemalt Wii U on albul. Wii U. Mm-hmm. No Wii U tasemele, kui sa langed, siis on ikka asi päris happu juba. Oculus Quest on kõige sitemini müüdud asi üldse. Huvitav, et ta on konsoolidena välja toodud. Jah, jah. Aga näes, et ta on iseseisev. Ta on iseseisev. Okei. Palju seal neid eeldatava müük on? Vahemikus 317,001 miljon. Okei, see on ka kõrdi kohvi paksupelt ennustatud. Eks siin alumised ongi kõik on mingi suks miljoni kandis. Suuremalt osalt Atari mängud või konsoolid tähendavad. Ja Philips CD ei ka. Lahe. Palju õnne. Ja palju õnne ka Hitmani arendajale IO Interactiveile, sellepärast, et oleks saanud hullemini minna, kui Square Enix nad müüki pani, sest mingid kompanid pakusid nende eest dollari. Miks dollari? Pst, why not? See on umbes see sama, et patare merekindluses pakuti ka dollar, või? No, et nagu, et ei, no, te ei taha seda, ostan dollari eest. Okei, okay. Saaks nüüd ise Ei, nad lõpuks ostsid ise ära selle, aga nad ostsid nagu päris raha eest ikka. Et siis nüüd nad on iseseisud, jah? Nüüd on iseseisud, jah. Okei. Okay. Aga nice. Peale seda, kui nad välja ostsid, siis tegid mingid jõhkraid vallandamise, koondamise värke ka. Aga ikkagi suht uus värk pakkud ainult dollar. Vot, need olid uudised. Vaatame kiirelt üle, kas on veel midagi uut ja huvitavat. Nagu näiteks Sonic Roll is a new board game with co-op and solo play. Damn! Ei ole midagi uutuvatet. Andri, ma leidsin Stenile sünnipäevaks väga hea kingituse. Sonicu kostüümi. Ah, jah, jah, see on see. Saatsin Stenile ka, et ta suuruse välja vaataks. Mis suurus sa tahad siis? Large. See on hea kasvada sisse. Mina vaatsin vahepeal sellist film nagu Teenage Mutant Ninja Turtles Mutant Mayhem, väga kus, lahe. Kus sa vaatsid seda? Kodumaistest kanalikest? Teatud kohtadest. Okay. Teatud kohtadest on ta saadaval, aga väga lahe on. Kui vähegi võimalik, siis soovitan. Kas sul oli ka see, et sa ei taha seda filmi eesti keeles vaadata? Google Plays, 4 eurtsi rent. Kurat peaks võtma tegelikult küll. Ja. Ilma naljata isegi, see on nagu
Sest ma nii väga tahtsin seda filmi näha. Mm-hmm. Ja ma ei viitsi kodumaistelt kanalitelt surfata. Ja, ja. Ei, see on jõhkralt lahe. See on nagu, ta on tund 40 ajal, mil kuredi ma kõik muud filmid on mingi 3-4 tundi. Mm-hmm. See on ilmselge liialdus, aga no näiteks no. Across the Spider-Verse, mis oli nagu visuaalselt hästi lahe, siis ma tundsin nagu, et ma ei tea, mingi üle kahe tunni vist oli. Siis ma, et see nagu hakkas lohisema ikka ja. Mingit teatud momentidel. Siin ei ole nagu sellist tunnet, et kiirustaksid mingite asjade tegemisega, mm-hmm. sellepärast, et see lugu on lihtne, kõik need mingid dialoogid ja kõik need konfliktid ja need nii-öelda kohustuslikud punktid, kus sa oled on nagu see allakaigu tee mm-hmm. hetk enne seda lõppfinaali, kus sa nad on edukad, et kõik need on nagu naturaalselt voolavad, ei ole sellist, et me peame kiirustama kuskile või kahe lausega kiirelt kokku võtma, et see, et nad ütlevad kahe lausega, see on okei, sellepärast, et see sobib siia. See on täpselt see, visuaalselt et... Visuaalselt jõhkralt lahvel. Ma ei mäleta, mis... Ühesõnaga mingi vanakooli action film oli, mida ma vaatasin, mis oli ka siuke poolteist tundi või tund 20 või mis iganes... Ja siis ma mõtlen, et tänasel päeval need, mis iganes Expendables ja need on ju mingid üle kahe tunni või... Expendables 4 tuli täna välja. Ja, et need on ju mingi kahe tunni ringis. Mõtled, nagu mis juhtus vahepeal, et miks see siuksed lihtsakoelised märul filmid on nii pikaks läinud? Viitsi vaadata seda. Kuskit lugesin mingit teooriat selle kohta, et selles on see paralel süüdi, et sul tegelikult see reaalid töötavad nii hästi mm-hmm. ja sealt tulenevalt sul loomingulised inimesed ütlevad, et põhimõtteliselt 90 minutit jääbki loo jutustamise jaoks liiga väheks. Jää, yeah. See on täpselt paras. No, siin selles filmis saad väga hästi ekkur. Kas sa tead, kus 90 minutit üldse tulnud on? Või? See on... Vana skandinaavi trikk. See on aeg, mil inimene tahaks pissile minna. Aa, see, noh. Ja, Hitchcock oli seotud sellega, et see 9 minutit format välja. See on täiesti valid point, sest ma ei mäleta, mis film see oli ka mingi üle 3 tunni ja see lihtsalt, keset filmi on siuke, et tahaks kusele minna. Avatar oli ju, pikk Avatar 20 meil oli. Liiga pikk. Kolm pool. Igal juhul ma ossin sinna kinosaali kaasa, vist oli 2 või 3 mõlut. Mm-hmm. See, et uus Avatar, jah. Tui of Water. Jah. Igal juhul ja lõpu tiitritel oli niimoodi, et nagu mul otsast tilkus juba. See oli raske. 2.29? Ei, see on treil. Ma mingi filmi olen niimoodi, pika filmi olen. Dune oli see. 3 tundi 12 minutit. Dune esimene osa ma olin ka see, et oli ka päris pikk film ja siis lihtsalt noh, hea film on, aga ilge kuse äda, sa lihtsalt oled seal niimoodi nagu surud jalgu juba füüsiliselt kokku ja siis kui see film läbi sai, oi plää kui kiiresti ma jooksin, ma pole vist elu sees nii kiiresti jooksinud. Avatari väga riski. Kõik poisid jooksid, kes olid õlut vahepeal kaasama lustanud. Mm-hmm. Mina vaatasin eile ära siukse filmi nagu The Creator. Kas on hea film? Ma lugesin selle kohta väga kiitvaid arvustusi ja ta nagu treileri asjade järgi tundus tuusam, kui ta päriselt oli. Eks siis ta oli okei, aga ma oleks oodanud natuke mingisugust, kuidagi mingit, ma ei tea, mingisugust põnevamat lõpplahendust, kui sellel oli. Aga selles mõttes oli nagu väga, väga okei, ulmekas, mida ei olnud nagu paha vaadata, sest et ta lihtsalt nagu töötas okeilt. Hmm. Ei olnud paha vaadata, ei hakkanud... Ja mingi osad ulmekatega on see, et sul hakkab piinlik lihtsalt. Ei olnud liikuvad tausta. Ja seal kõik liikus kogu aeg. Aga mitte taust oli kogu aeg staatiline. Yeah. Ja näe, staatiline taust. Mm-hmm. Et selles mõttes siin. oli tuus. See näeb veits välja nagu Star Wars. Nice. Detonator, Nuclear Warhead. IMDb on 7,1. Mm-hmm. Tead, ma ütlen ausalt, et need IMDb'd ja mis iganes asjad, nende järgi enam ei ole mõtet väga vaadata. Ei, no seal inimesed panevad. Inimesed on alati lollid olnud. Aga sa mõtled see, et sul nagu põhimõtteliselt paned üks punkt sellepärast, et su lemmik näitleja hoidis seal teises samas host isikul käes kinni või? Mm-hmm. Okei. Okay. Tal oli küüned värvitud, issand jumal. Mitte minu Ryan Gosling. Mitte minu Saara pood. Ja. Aga mul on üks pakkumine teile. Nii. Lähme koju videomänge mängima. Ah, nagu koos? Ei. Kelle koju? Iga üks oma koju. Aga kas me võime kodus koos mängida või? Nagu selles suhtes, et me lähme siit välja käest kinni
ja siis kui me sealt parklast välja läheme, siis laseme käest lahti. Ma ei tule teiega parklasse. Juba on plaan lurri läinud. Aga okei, võib-olla järgmisel nädal läheb paremini. Teeme selgeks, mida me läksime... Parklas tegema ja koju mängima. Kohtume siis. Tšau. Tšau. Tšau.